Horas ma hubanta haganupan, Inang GKPS Depok. Salam sehat dan tetap semangat untuk kita semua. Seperti biasa, setiap Selasa sore kita melakukan ibadah PA wanita. Namun, dalam masa pandemi ini, kita ibadah PA wanita secara online. Pelayan firman pada PA wanita sore ini dibawakan oleh pengantar jemaat GKPS Depok, Bapak Sintua Indra Sahri Saragi. Adapun firman Tuhan pada sore hari ini dari Ulangan 6 ayat 1 sampai 8. Dengan tema mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Tujuannya supaya kaum perempuan mengajarkan kepada anak-anaknya untuk mengasihi Allah dan mengasihi sesama manusia. Sebelum kita memulai PA ini, mari kita dengarkan kesaksian pujian dari wanita sektor Samaria. Selamat menyaksikan. Tuhan memberkati. sore ma hubani nasiam anggota Seksi Inang GKPS Depok. Bani sore on ipungkah hita ma use partumpuan nasiam Seksi Inang, ai ma PA Inang na sahali saminggu. Bani panorang on totap lobei iadongkon secara online domu bani situasi pakon kondisi. Tonggon hita ase bani panorang na sihol roh, na dohor boi riap iadongkon hita i gereja on. Paima basa hita hata ni Tuhan, martonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombah hanami Tuhan, sihol ma hanami manangihon hatamu haganupan inang na adong i kuriamu GKPS Depok on tongon Tuhan, paima ijalo hanami hatamu, sai urupi Ham hanami marhitei Tondimu Tondi na Pansing, ase boi iarusi hanami hatamu, anjaha lang pitah iarusi, tapi margogoh hanami mangkorjahon in ibagas goluhnami ari-ari. On ma tonggonami, na ipadas hanami, pitah ibagas goran Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hata ni Tuhan bani hita, bani PA Wanita, bani PA Inang bani sadari on, ibuat humbani kitab Ulangan pasal 6 ayat pertama sampai dengan 8. Begini firman Tuhan. Inilah perintah, yakni ketetapan dan peraturan yang aku ajarkan kepadamu atas perintah Tuhan Allahmu untuk dilakukan di negeri ke mana kamu pergi untuk mendudukinya, supaya seumur hidupmu engkau dan anak cucumu takut akan Tuhan Allahmu dan berpegang pada segala ketetapan dan perintah-Nya yang kusampaikan kepadamu, dan supaya lanjut umurmu. Maka dengarlah, hai orang Israel, lakukanlah itu dengan setia, supaya baik keadaanmu dan supaya kamu menjadi sangat banyak, seperti yang dinyanyikan Tuhan Allah nenek moyangmu kepadamu di suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Dengarlah, hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini haruslah engkau perhatikan. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu, dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring, dan apabila engkau bangun. Haruslah juga engkau mengikatkannya sebagai tanda pada tanganmu, dan haruslah itu menjadi lambang di dahimu. Amin. Yang berbahagia adalah kita yang membaca, mendengarkan firman Tuhan. Tapi jauh lebih berbahagia adalah kita yang melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita sehari-hari. Salom ma hubani nasiam inang na i rumah na bergabung. Terima kasih hatahon hita bani Tuhan, domma piga-piga dokah nasiam inang mar-PA hun rumah, tapi kita melihat dalam waktu dekat sepertinya akan dimungkinkan untuk ber-PA di gereja, tapi biarlah juga semangat nasiam sanggah mandihuti PA on hun rumah songon sadari on, tidak juga surut holi sanggah nasiam mar-PA i gereja. Anggo mar-PA i rumah songon pengakuan ni na isobut ni pengurus wanita bannami, lobih do 100 halak na mandihuti PA Wanita karena waktunya lebih fleksibel. Anggo ibandingkon ai pakon ni aktual na terjadi bani tahun-tahun sebelum ni, sebelum pandemik, na hadir di gereja untuk mar-PA lebih kurang 20-an sampai 30-an halak. Jadi anggo ibuka ma holi piga-piga minggu on, arap uhurnami, geng do pala satongah tene. Artini ai, 50-an orang lah hadir holi gereja, alani memang tetap do dong ningon dong manjaga niombah i rumah. Hubani nasiam inang, hata ni Tuhan sadari on laho mangkatahon bagaimana hita orang tua, terlebih nasiam inang na secara khusus i mangadongkon PA bani sadari on, memposisihon Tuhan hubani niombahta na sihol iajarhon hita. Ketika Tuhan berkata lewat firman Tuhan pada hari ini, ayat 4 dikatakan, "Dengarlah, hai orang Israel." Tangar nasiam ma inang na i rumah, tangar hita ma haganupan niombah ni Tuhanta. Ayat 5 ma perintahni. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ada tiga poin yang mau disampaikan di sini. Kita mengasihi Tuhan dengan kriteria, dengan kondisi apa? Pertama adalah kita mengasihi Tuhan dengan segenap hati kita, haganup uhurta. Paduahon, kita mengasihi Tuhan dengan segenap jiwa, bas malum ihatahon tonduy. Na patoluhon, ihatahon kasihilah Tuhan dengan segenap kekuatanmu atau gogo. Anggo itongkor hita ai humbani uhur, tonduy, gogo atau akulat on, itu mengatakan bahwa kita harus mengasihi Tuhan dengan segala keberadaan kita, dengan segala apa yang kita punya. On ma standar ni na ipangindo hubanta. Bani ihatahon do ijai, bani ayat 3 ai ihatahon, kalau kita melakukan ini, benarlah janji Tuhan bahwa Tuhan mengirim kita kepada negeri yang berlimpah-limpah susu dan madu ni, songon na ijanjihon Tuhan bani halak Israel ketika mereka keluar dari tanah Mesir ke tanah Kanaan. Keluarga kita akan menjadi keluarga terberkati ketika kita menjadikan Tuhan nomor satu, ketika kita semua takut akan Tuhan, takut dalam arti kita mengasihi Tuhan dengan segenap segala keberadaan kita. Maka keluarga itu, keluarga kita akan menjadi keluarga yang benar-benar terberkati seperti berlimpah susu dan madu. Susu dan madu bukan berarti hanya susu dan madu ansi, tapi susu dan madu juga bisa diartikan ada damai sejahtera, ada sukacita, ada kebahagiaan, ada kehidupan kedamaian yang luar biasa di tengah-tengah keluarga. Marosuh do ham atap lang? Marosuh do hita atap lang? Pasti kita semua merindukan keluarga kita seperti itu. Kita merindukan anak-anak kita terberkati dengan baik. Kita merindukan orang tua kita terberkati dengan baik. Kita merindukan hubungan antara suami dengan istri terberkati dengan baik, songon ijai. Kuncini ihatahon ijon, ai ma kalau kita mengasihi Tuhan dengan segenap seluruh keberadaan kita. Kita mengasihi Tuhan dengan diri kita, kita mengasihi Tuhan lewat harta kita, kita mengasihi Tuhan lewat parsahapta, kita mengasihi Tuhan dengan segala apa yang kita miliki. Lang na dong, bapa inang, otik pe na bani goluhta on, kita katakan yang lainnya untuk-Mu lah Tuhan, tapi na otik on lang. Untuk kamu, untuk Ham ma ganupan in Tuhan, tapi anggo on lang. Lang boi songon ai, bapa, lang boi songon ai nasiam inang i rumah. Kita harus mengatakan bahwa semuanya untuk Tuhan. Anjaha ijon ipangindo hubanta, kita harus mengajarkan ini kepada niombah. Naha do hita mangajarhon nasiam inang i rumah, anggo hita sandiri, anggo nasiam sebagai inang sandiri tidak juga melakukan ai, apalagi 3,5 bulan ini, nasiam inang, kita semua dididik untuk menjadi orang-orang yang melihat bagaimana Tuhan berkarya, Tuhan menolong, dan Tuhan memberikan, memelihara pengharapanta bani goluh on. Kita sudah melewati hari demi hari, nasiam pe tiap hari sudah melewati, terlebih lebih kurang mungkin 3 bulan ansih kita semua ada di rumah, nasiam benar-benar bersama dengan anak-anak di rumah. Hubani nasiam inang, na etek-etek pe niombah, nasiam benar-benar merawat mereka dengan baik. Hubani nasiam inang na niombah do remaja, dikasih kesempatan untuk berbicara dengan mereka, dikasih banyak waktu untuk berinteraksi dengan mereka. Nasiam orang tua, na dob lansia, na dob ompung, nasiam diberikan waktu untuk dengan anak-anak, bahkan dengan pahompu nasiam selama 3 bulan. Sungkun-sungkun banta sonari. Naha do hita mangajarhon untuk mengasihi Tuhan on dengan segenap seluruh keberadaan kita ini, kalau kita tidak dibekali dengan baik. Karena itu kami bersyukur sekali ketika setiap hari Selasa yang join, yang melihat, yang mendengar, yang ikut dalam PA Wanita ratusan orang. Kami selalu memantau YouTube ni GKPS Depok ketika ada PA Wanita, dan kami melihat berapa orang yang bergabung lewat view, yang menonton ada di sana. Pengurus wanita mereka menghitung lewat berapa yang membaca di WA atau di YouTube, tapi kami melihat dari sana, kami melihat sungguh luar biasa. Terberkati ma nasiam inang yang sudah sedemikian terus berusaha untuk ikut. Dan janganlah kendor, teruskanlah yang baik itu di masa-masa new normal sonari. Tapaduahon hubani hita, anggo domma ibotoh hita songon ai, ai pangindoan. Itu adalah permintaan, dan itu adalah perintah Tuhan sendiri. Kan lang boi inego be ai. Songon i tongkan nami tongkan, Tuhan, huholongi do Ham, tapi pitah ari Minggu, pitah ari Jumat, tapi ari Senen sampai Kamis, sampai sebelum partonggoan atau hari Sabtu, au fokus ma bani keperluanku di dunia on. Lang songon ai, kita harus mengasihi Dia dengan segala waktu yang kita miliki, 7 hari seminggu, 24 jam sehari, kita harus mengasihi Tuhan. Anggo domma das hita hujai, bapa inang, Maka kita akan mampu melakukan itu dan mengajarkan itu. Songon na ipangindo temanta, tema ni nasiam inang bani sadari on, ai ma bani ayat 6 on. Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini haruslah engkau perhatikan. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring, dan apabila engkau bangun. Nasiam inang, domma dong ijon kalimat berulang-ulang. Aha do artinya kalimat berulang-ulang? Mangajarhon hata ni Tuhan, mangajarhon ase niombahta holong ateni bani Tuhan dengan segala keberadaanni, termasuk hita, itu harus diajarkan berulang-ulang. Lang boi pitah sahali, songon na mangan indu ai inang, domma ibaen nasiam makan pagi, ibaen nasiam use mangan siang, domma ibaen nasiam pasisir nasiam mangan siang, ibaen nasiam use mangan malam. Nai do terus, terus menerus sampai holi niombahta mandiri sendiri. Tapi hita pe atap nasiam, selama Tuhan izinkan i tongah-tongah di dunia on, totap do nasiam pasirsirhon sipanganon berulang-ulang. Kan lang boi ietong hita, mangan ma au sadari on 24 jam, ase boi so hau modom-modom saminggu. Lang boi, boritan do hita sonai. Tetap makan. Mengajarkan hata ni Tuhan dilakukan dengan berulang-ulang. Nai ma hatahon nasiam hubani niombah. Berulang-ulang sanggah ija, sanggah hundul. Anggo riap nasiam hundul sambil menikmati makanan kecil atau sambil marsahapi tentang sekolahni, sampaikan, sisipkan hata ni Tuhan, ase tetap Tuhan nomor sada bani sidea. Sanggah mardalan-dalan nasiam, sanggah mardalani nasiam, atap sanggah huja nasiam, sampaikan juga itu. Dalam perjalanan itu, kita juga bisa menunjukkan kepada mereka bagaimana kita memposisihon Tuhan bani goluh ni sidea. Nai do homa sanggah berbaring, nai do homa dobkonsi puho. Artinya ihatahon ijon, 24 jam panorangta kita akan mengajarkan ini kepada niombahta. Pasti dong sungkun-sungkun nasiam. Ija do tarbaen ai Bapa Porhanger, halani hanami pe lang boi rup songon hanami horja di kantor, pokokna legan, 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 legan. Kita bisa mengajarkan mereka lewat doanta, lewat sapaanta, lewat aha pe na boi ipadas hita. Mari kita tanamkan mereka, kita didik mereka, songon ambilan hari Jumat ai, kita didik mereka untuk melihat Tuhan itu luar biasa, itu harus kita kasihi dengan segala keberadaan kita. Anggo domma songon ai, anggo domma Tuhan ihaholongi ibagas goluhni, aha do efekni hubani hita? Efekni adalah dia akan dengan otomatis mengasihi orang tua. Dia akan otomatis mengasihi hasomanni. Dia akan otomatis mengasihi sesama manusia. Tidak akan mungkin nasiam inang, mereka akan mampu mengasihi orang tuani, mereka akan mampu mengasihi hasomanni, anggo lang parlobei ihaholongi Tuhan Naibata. Ketika kita mengasihi Tuhan kita yang luar biasa itu menjadi hal yang terutama dalam hidup kita, maka dengan sendirinya Tuhan yang makin besar dalam diri kita itu, itu yang membuat kita mampu mengasihi orang tuanta, mengasihi simatuanta, mengasihi paramangon nasiam, mengasihi hasongkan nami bapa, mengasihi parinangon nami. Sonai do mangkaholongi niombah, mangkaholongi parumaen, mangkaholongi hela, mangkaholongi pahompu, mangkaholongi haganupan. Hansi pe sidea belum tentu memberikan holong songon na iarapkon hita. Itulah kasih yang luar biasa. Ai ma holong inang na lang tarboi, na lang tarhorjahon i dunia on. Karena dunia ini seringkali membalas A dibalas dengan A. Tapi hita niombah ni Tuhan, kita harus mengajar niombahta. Mereka akan mengasihi samanya, tapi mereka terlebih dahulu mengasihi Tuhan yang luar biasa. Na ase mampu songon ai inang, mampu, ase boi mampu songon ai, mari kita takut akan Tuhan, songon Amsal 1 ayat 7 ai. Takut akan Tuhan, maka ketika kita memprioritaskan Tuhan, maka otomatis kita memposisikan, oh, Dia yang luar biasa. Na berikutni, pasomal-somal nasiam inang ma, pasomal-somal hita keluarga ma, untuk tetap songon na ihatahon nongkan ai, berulang-ulang. Ai ma na igoran mendidik keluarga Kristiani yang luar biasa. Nasiam inang, pori pe nasiam sipata songon na lang setuju, seringkali memang beban didikan niombah ai ipaondos hubani inang. Karena seringkali ianggap panorang ni inang, anak-anak lebih dohor hubani inang. Hansi pe sipata songon lang pas songon ai bani zaman sonari on. Tapi umumnya seperti itu. Halani ai, tanggung jawab besar Tuhan sedang berikan hubani nasiam inang. Halani didik nasiam ma, ajari nasiam ma, niombah nasiam. Hubani na etek ope maupun yang besar ataupun yang sudah berkeluarga sekalipun. Bani nasiam orang tua na dob marhela na marparumaen, ajarilah juga anak-anaknya, dan kita juga mengajarkan kepada anak-anak kita, dan itu tidak cukup sekali, berulang, berulang, marpodah, marpodah, marpodah ibagasan ni Tuhan. Akhirni, songon hatahon nongkan bani ayat 3 ai, terberkatilah keluarga kita, terberkatilah anak-anak kita, terberkatilah hubungan suami dan istri, terberkatilah hubungan parumaen pakon ni simatua, hubungan hela pakon ni simatua, hubungan anak-anak dengan orang tua, terberkatilah semua, karena semua tahu sudah mengasihi Tuhan dengan luar biasa. Memiliki harta boleh, memiliki keluarga boleh, memiliki apapun boleh, Tuhan izinkan. Tapi semuanya itu harus diarahkan dengan mengasihi kepada Tuhan. Ketika Tuhan meminta anak satu-satunya dari Abraham, yaitu Ishak, Abraham tidak mendua hati, tapi dia memberikan. Dan ketika Tuhan melihat yang sedemikian luar biasa ikhlas, sedemikian tulusnya Abraham, Tuhan menyediakan persembahan yang seharusnya, yang memang untuk Tuhan. Nasiam inang i rumah, ulang mabiar nasiam. Ketika kita mengatakan mengasihi Tuhan, Tuhan akan memampuhon nasiam, Tuhan akan memperlengkapi nasiam, Tuhan akan mendukung nasiam, anjaha mendukung kita semua untuk melakukan ai. Terpujilah Tuhan, jadi selamat ma bani nasiam, selamat menjadi inang, selamat menjadi ibu, selamat menjadi sipangajari i tongah-tongah ni keluarga. Terberkatilah semua keluarga jemaat GKPS Depok on, sehingga kita melihat ada banyak sukacita, ada banyak damai sejahtera, dan muka kita, muka nasiam inang, ohit on, panonggor on, semuanya akan sukacita, memberikan senyuman yang manis, sehingga keluarga itu boleh menjadi keluarga yang sungguh-sungguh memuliakan nama Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami Bamu Tuhan, bani sore ari on, domma salosei tongon Tuhan, hataMu itangar hanami bani minggu, bani sadari on. Tapi porsaya do hanami tongon Tuhan, TondiMu, Tondi na pansing in, totap do mangajari haganupan inang, ibagas na marimbagaskon, ibagas na manangar, tarlobih na mambere gogoh hubani sidea tongon Tuhan, ase mampu sidea, mampu sidea tongon Tuhan sipangajari bani niombah, sipangajari laho mangkaholongi Ham. Anggo domma mangkaholongi Ham tongon sidea tongon Tuhan, niombah pakon hanami haganup, maka dengan sendirinya Tuhan, sebagai ucapan syukur nami, kami akan dengan sendirinya akan mengasihi sesama kami, mengasihi keluarga kami, niombah nami mangkaholongi orang tuani, niombah nami mangkaholongi haganupan hasomanni ibagas Ham. Dan biarlah Tuhan, firman-Mu ini boleh menjadi berbuah, berakar di tengah-tengah haganupan inang pakon ni hanami, haganupan na manangar on tongon Tuhan, karena dan untuk hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Urupi pasu-pasu Ham pengurus seksi inang ni kuriaMu on tongon Tuhan, ase tetap sidea dirgas, ase tetap sidea semangat ibagas na mangidangi inang, hassi pe tongah-tongah na lang boi sidea bertemu secara fisik. On ma tonggo nami, na ipadas hanami, pitah ibagas goran AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen.